Шупашкарти Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫурта кӗркуннеччен туса пӗтермелле аса илтеретӗп ӑна 4 ҫул каялла ишӗлме пуҫланӑ пӳрт вырӑнӗнче хӑпартаҫҫӗ. Халӗ ӗҫ мӗнле пынипе хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Анатолий Павлов кӑсӑкланчӗ. 18 хутлӑ монолитлӑ кирпӗч ҫурта 2016-мӗш ҫулта тума пуҫланӑ. Ӗҫе план тӑрӑх пӗлтӗрех вӗҫлемелле пулнӑ. Анчах та килӗшӗве кӑҫалхи кӗркуннеччен тӑсма тивнӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ку пӳрт дольщиксен квартира илнипе укҫа пырса пынӑ май строиться тӑвӑнать. Бюджетран укҫа ку пӳрте хӑпартма куҫарса паман. Кунта хальхи вӑхӑтра кирпичный кладка туса пӗтеретпӗр. Ку уйӑхра пӗтет. Кровля тума пуҫланӑ. Ку уйӑхра тоже туса пӗтересшӗн ку эрне ҫинче. Унта ҫурринчен сахалрах юлнӑ. Лифтсене алӑксем лартма пуҫланӑ уже. Оборудование уже лартса тухнӑ. Ҫавӑн пекех кунта ӑшӑ, сивӗ тата вӗри шыв кӗртме пуҫланӑ. Ҫак вырӑнта ларнӑ кивӗ ҫуртра пурӑннисене памалли хваттерсене вара йӑлтах хӑтлӑлатаҫҫӗ. Эрнере 5 кун ӗҫлетпӗр. Ирхине 7 валли килетпӗр, 4-ччен ӗҫлетпӗр. Пирӗнпе пӗрлех ӗҫлес лифтерсем, штукатурсем, электриксем, отделочниксем. Хӑвӑртрах тӑрӑшатпӑр пӗтерме ҫак ҫурта. Ҫитес эрнере балкон чӳречисене лартма пуҫласшӑн. Илемлӗ витраж ҫурт сӑн-сӑпатне тӗпрен улӑштармалла теҫҫӗ строительсем. Унтан картишне тирпейлеме пуҫламалла. Авӑн уйӑхӗччен мӗнпур ӗҫе вӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫуртра 368 хваттер, вӗсен пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 12 ытла пин тӑваткал метр. Ҫынсем унта кӗркунне пурӑнма куҫмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.